de la lluvia, Ney Antonio Salinas. 1. Busco el nombre de mi país, entre los almanaques y enciclopedias, el país de mi niñez, el país de mis abuelos, por cuyos caminos iban las carretas tiradas por bueyes de nobleza y hechura. Trabajar era una fiesta de hermandad. Aprendí a caminar entre la milpa y los copiosos sudores de mi faena. Desde esos ayeres amé la semilla, la labor, el verdor del maíz a punto de jilote. Y llegaba la lluvia. La montaña nos bendecía y no supimos agradecer. Los viejos fueron muriendo. Entonces supe del dolor. 2. Los chamacos soñaron una ciudad, forzaron la maquinaria del ensueño, ser jefes, profesionistas, cacas grandes, oficina con aire acondicionado, coche último modelo, esposa y dos hijos, amante de lujo, güera de preferencia, rostro de película y amor clandestino. Entonces los chamacos invocaron el olvido de nuestro pasado agrícola, de la palabra que vale, de que el honor es más, mucho más importante que la fiesta, la comodidad y el yo. No supimos agradecer a la montaña, no supimos honrar a la lluvia, aquel hermoso país. 3. He perdido el sentido de la errancia. Estoy en medio de la ciudad fantasma, a media cuadra del Averno, entre la congoja y el espanto. La soledad carcome todos los muros, todas las edades y todos los relojes. Calles empedradas invadidas de maleza, botellas vacías que dieron su agua mala a todos los ayeres, a otros poetas. Cada camino que confluye a esta avenida arrastra en sus polvos algo de montaña y de olvido. Hay un dolor muy grande bajo estas ruinas, la conciencia de la soledad y el silencio. Un desgarramiento, una herida perenne. No sé a dónde voy. Tanta piedra, tanto escombro da para erigir un muro ante la memoria, aprisionar la ciudad, la lluvia, el aroma del café. 4. Pienso en la lluvia y la lluvia llega a mitad de la tarde, en alguna hora bendecida, en alguna vida. 5. Polvo de estrellas, recuerdo de las tinieblas que fuimos, que somos lluvia fuera de mi casa, y tras el ventanal, la belleza de una tarde que se resiste a partir. Cerrar esta tarde página no será fácil. Escribo, ríos de tinta corren entre mis cuadernos. Hermosa la lluvia, duele cada gota muy adentro de la memoria. Y esa trompeta de luz pertenece a Chet Baker. 6. Avanzan las horas y nada se detiene. Cada segundo un nuevo sol en los destellos de la lluvia. El misterio de lo cotidiano, los libros que me acompañan, las deshoras en mis noches. Camino la ciudad y desciendo a la nostalgia. Recupero mis memorias y los tiempos se entrecruzan en cada calle de esta Lestrigonia proterva, en cada páramo olvidado. Todos los recuerdos, todas las imágenes, fogata bajo las estrellas, el niño que fui, duerme.